Pon, singkat cerita, aotang ka sèra, Ma, jhâ' rèng abâ' la bangkrut, dhu èparcajâ orèng, ngandhâi rè kan. Orèng nèko mon ghi' jhâjhâ kan kabbhi ngarobungan. San la tompes kan kabbhi sè buru. Èngghi, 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 èngghi. Moco. Lerres, lerres iki. Dhâddhi mènabi ghi' jhâjhâ kabbhi sè nyemma. Mènabi, anu, kabbhi sè buru. Tapè jhâ' kobâtèr mon ghi' jhâjhâ kita ka'dinto lebur arèng-parèng ka orèng. Ghu'-lagghu' san la abâ' ancor. Bânnya' orèng sè nolongin. Yâ, mon ghi' jhâjhâ cerrit. Ta' bisa, ta' bisa, nonsen. Bong kosong nè. Atau tang sèra. Coba, Lè', ghulâ toman abhânto ka Assalam bâ' ghi' jhâjhâ. Coba, Lè', anu, Lè'. Èngghi. Tarèngè berri' otang. Ghi' ollè ujiyân polè, Ma'. Otang la èberri', la marè amolot, la èparajâ, persis seperti dulu, tidak dikurangi. He, padâ rèng entar. Ujian, ya, padâ rèng entar. Ah, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Kaulâ sanènga ka'nèka. Begitu manusia memang. Akhèrra para rabu la dâ' rèng entar, atana' la karè bânnya' jâ, pon. Ya, ka'dinto pas nyarè musafir, pas bânnya' sagerombolan musafir, èpimpin sareng orèng ghântheng talèbât ngangghuy imamah. Imamah. Ngangghuy sorban biru, ghântheng. Ka'dinto. Kèng bâta è dhâ'âr ghun èbukka' nasè'na. Bukka'. Parasaan dâ' matè. Arapa, yâ? Kadhung bâdâ rèng dâteng, tadâ' sè adhâ'âr, kowa. Akhèr pas aghutè' ka sèttong orèng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Saporana, carèta nèka mau dipercaya, monggo, ndak dipercaya, monggo. Dianggap menghayal, ta' onèng, jhâ' ghulâ ghun nemmo è grup." Yang mon ka ghulâ, cerita seperti ini kadang-kadang memang dianggap oleh orang menghayal, tapi banyak yang terjadi hal-hal yang memang tidak harus sesuai bân maso' akal nèng è dhunnya ka'dinto, èngghi. Èpon. Kemarin ghulâ mator kemarin, bâdâ sè ta' maso' akal. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Matè dhâ'âr bân panjhennengngan apa-napa, yâ? Ghulâ ta' ngakan nasè' bân ta' ngakan napa, yâ." Wo, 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 wo. Sèra panjhennengngan? Ghulâ èpakon Allah kaangghuy entar ka ka'dinto, ngarghâi sampèyan polana ngarghâi Nabbhi Muhammad. Sèra sampèyan? Ghulâ rombongan malaèkat. Kassa', sampèyan onèng kassa' sè mimpin, kassa' sè karowa Rasulullah. Èlang, bâjâ. Adâ', Pak. Dhâddhi, dhâri pokok, dhâri senneng, jhân rèng Pamekasan, pokok, yâ. Dhâri senneng, dhâri talèbât, sampè' nangès-nangès, dâlla kaloppaè ka nasè' sè ta' èkakan. Lah, nèka ca'èpon, Pak, Ibu, ka nasè' bân jhâjhân nèka ternyata sudah menjadi lempengan emas. Sia, jhâ' amolod kabbhi rè. Dan lagi dikit rè, jhâ' amolod kabbhi. Jhâ' amolod kabbhi, du, ma' dâ' iyâ. Dan la bâdâ emas sama jhâ' ragu.